Almadım iybińnen, sózińe hasla qulaq salmadım. Qıyal shıńına jettim, dúnya júzin sharladım. Wáde. Molodec. Jáne, jáne qanday lirika, aǵa, qanday lirika? Hawazıńa gáp joq, balam, e? Mına lirika degen jıynastırshı, bir настроение kóterip otırayıqshı. Boldı, boldı. Eń sulıw, eń sulıw, álem gezip izlegenim sen sulıw, sen sulıw. Sál kórmesem saǵınıshqa tunshıǵıp, jolıǵıp, jolıǵıp, júńgilletip jeńgellerge jaǵınıw. Atıńız kim edi, aǵa, atıńız? Atıńız kim? Atım Berdaq. Mine, Berdaq, Berdaq jandı qaldırma, qurdaslardı qaldırma. Mashınǵa minip shuw degen, qız kórinse quw degen, shashqa. Sen basıń isley ma? O podpischiklerge qoyıp atqan 1000 dollar ne boldı, Paraxat aǵaǵa berip? E, durıs ǵo. Paraxatqa berip atpan, durıs pa? Paraxat hám óziniń podpischiklerine utıp alsın dep aytsınshı seniń konkursıńdı. E, sonday ma? Soǵan berip atpan ǵoy. E, men qosıq aytqanına berip atqan shıǵar ma dep. Iytiń qojaqın. Al, doslar, sizler usı 1000 dollardı utıp alıw imkaniyatına iyesiz. Onıń ushın Miyirbektiń podpiska bólimindegi doslarına birme-bir podpisatsiya etesiz hám usı 1000 dollardı utıp alıw imkaniyatına iyesiz. Pryamoy efir 16-noyabr, yaǵnıy kúni erteń saat 22:00de. Bársheńizdi pryamoy efirde kútip qalamız. Meniń podpiska bóliminde doslarıma asıqpay basıp shıǵıń hám usı 1000 dollardı erteń hámmeniń kózinshe anıqlaytın bolamız. Olay bolsa, bársheńizge áwmet yar bolsın. Sen júgirip, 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 júgirip keleseń.